Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó mor Rohingya maa boin baf báin ókkol? Acá gorí añára onora ze zenor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli ore. Añí yar age hoilam de asé, Bangladece Sinar loiyó Rohingyare de asé repatriation goraibar mutallek hotábattára salar. Yar maze 47 second ekkán ziyán añí video onorare download gorí lamai di. Onora zará Burmese buzó, onora fúno. Sinar zibá embassy asé Bangladecor maze, tará zibá Sinar loi adde Bangladec loire maha biyuha saiya zibá asé tará uggúa ya goijjé ettefak ya mani has kabar goríbolla dini dece. Íbar maze de asé, dhíkka hotá óilde, bicí main hotá óilde bóle Rohingya ókkolore repatriation goraibar mutallek. Ei boiçók íbar maze Sinar de asé ambassador e hotá yían hoiyé, yían hoódde. Sinar loi adde Bangladec loire zibá maha biyuha saiya de asé, zibá uggúa tará duni dece ettefakiya goijjé, íbar maze main de asé moksód óiye de, main ham óiye de yían de asé Rohingyare repatriation goraibar mutallek. Zone, tóile ó Rohingya ókkol buzó, edde tu Bangladece de asé military hókumot loi hotá hoór, Rohingyare de asé repatriation goraibar mutallek, ar military hókumot loi de Sina. Ar edde tu Sina ye nize baze de asé Bangladec loi hotá hoódde nila asé Rohingyare repatriation goraibar mutallek. Kella Sina ye Bangladec loi direct hotá hoódde kella? Sina loi Bangladec loi zibá uggúa agreement asé, muaida asé, oinno oinno de asé, ganda ókkol loiyóre, sósodori laine decóre torokki gorónor mutallek, ar baade de asé, dini dece de asé, mili zuli ham goríbar mutallek, dehór onora bout kessú Sina ye de asé Bangladecor maze goródde. Te muúmika zin goríbo, tokriban eçe de asé siyolor gíra tira dibo hoódde híin uddá de asé Sinar andare óit fare. Ar de asé Dhaka loi adde Arkanottú mazóttu direct de asé enti Champion enti Borma mulottú ekkubare Sinar maze relor rasta kúlibolla zin de asé tará uggúa simakin goijjé, híinore de asé account e goríbolla. Tóile main hotá óilde e Rohingyar mosala yían de asé ekkán dhoóñr mosala ói gorí. Te ei Rohingyare de asé repatriation gorar mutallek Sina ye direct Bangladec loi hotábattára hoódde. Foila to Bangladec military hókumot loi hotá hoói. Ehón Sina ye direct Bangladec loi hotá hoódde. Ei boiçók íba goto 2 din age eriya 18 tarikor maze Dhakar maze boiçók goijjé, ehón hoór boiçók íba. Jular 18 tarikor maze giyé, aijja de 23 tarik, 2-3 din age eriya boiçók íba. Hotá buzón né? Tóile dehá zadde Rohingya ókkolore repatriation goraibar zin hotábattára soler, military hókumot loi, military hókumote hoile yó de Sinar matá hátár maze. Te Sina ye diye ba direct kúli ore Dhakar maze de asé, e boiçók goijjé de maze ambassador hoi diyo. Rohingyar mosala yían de asé, tarattú bicí muhim, aham ói gorí. Tará zin dini dece de asé, mani agreement ókkol goijjé, híin goríbolla buli ore, asán oban, híinolla buli muckil boni roiyé de yían honnán, ei Rohingyar mosala yían. Toi yían tará hámaha goríbo. Tóile Sinar andare zodi loi zadde óile ódode military andare. Military loi, Min Aung Hlaing loi de asé Sina loi ódode uggúa. Tóile emon to military hókumot zodi Sinar andare zodi Rohingyare repatriation gora foredde endilla óile, toi Rohingya de kátiti gorí tiyai tiyai añárar hók sára no zaiyum ende, añí de ki de endilla hoi diye, to sára demand rakile yó añí de ende fura óibo de no dekír. Kella Bangladece ar dhattu zibá de asé 11 mani department loi zibá committee banaiye, moha biyuha, apuye hoiyóre Bangladece, añí yar age yó hoilam de asé, onora bekkúne deikkó, fura duniyai deikkí. Tóile mor kiyale Sinar loi iín bútore bútore yar age hotá soille, military hókumot loi soille, yar baade Bangladece zaiyóre de asé tará moha biyuha party hoiyóre, apuye hoiyóre zibá 11 zoinna, 11 department loi, mani Rohingya refugee repatriation goraibar mutallek bainde, banaiye, tóile ibá Sinar mocuwara, military mocuwara loi goijjé de yían ape clear. Buzón né? Tóile ar dhattu, Russia re golai ere de asé, Naypyidaw maze Min Aung Hlaing de asé military training zibá lor. Ibá America ye dekí de, America ye de asé Dhakar maze abbar. Ba, Americar ambassador asé de, ibá ye de asé, elan nama elai ere hoi diye de, Bangladecor military loi adde Americar military loi, mani fahari elaka maze de asé tará military training loibo. Tóile emotto mosala yían hondilla óibo lage. Ar dhattu Arkan de asé Mogor kobza. Mog bagi ókkolor kobza. Militari hon aijjó kobza gorí no fare. Toi Sinaye zodi militari théla diyóre Rohingyare repatriation gora foredde endilla óile, Ozodo Miyar loi hotá ziyán hoil, 90 dinor bútore de asé añí Mog bagire duñrai, Arkanore de asé háli gorí felaiyum, Rohingyare repatriation goraiyum, hotá yián sóiyi ór. Sinaye sáñt dedde óile yián ói zaibo hámaha. Te ze hísabe Miyar loi de asé bumbari ókkol gorér Mog bagir uore. Buzón né? Te iín mamela age zai hondilla hoóde yián añí bilkul buzí no farir, onora yó fúno hóbora hóbori, onora yó buzí cúni so. Añí dekí de Rohingyar masala yián de asé beci dure zaibo mala buzá zar. Rohingyaye eçe de asé añára Sinar andare no zaiyum, militari andare no zaiyum, en hoi no faribo. En hoi no faribo. Kula tamam maze añárar mamela soler, ICC, ICJ maze mamela soler. Ettu faisala no óite de asé añára no zaiyum. En hoi tíaite no faribo kiyólla. Itarar Bangladecor fite Sina asé, Racia asé. Te Bangladece hásaton Rohingyare fargai dibolla komiti banai de onora dekó. Añí dekí de PDO re fargai dibo. Buzó né, dhakka ere PDO re fargai dibo. Tuáñra añár decor maze bout óiye beci gorí felaiyó. Tuáñra decot tuáñra zogói. Ó masala to tuáñra aibo duwa. Vietnam, Cambodia, Vietnamor lorai onora deikkó né, fúinno né, hono hobe añárar sogor uore. 12 bosór baade Cambodia, Vietnamor refugee ín de asé, kula tamam gai fargai diye de no. Ítara nize baze hoóde añárar decor maze añára zaiyum, ói giyói de. Buzó né, bout deikkó de, fúinno de, manúic táiba. Ín añárar sogor uore. Buzó né? Cambodia, Vietnamor refugee ziín accíl, ítara 12 bosór baade Amerika zaigói baade, ítara hono kula tamam gai fargai diye de no. Ítara hoóde añárar decor maze añára zaiyum, hoi nize baze giyói de. Te yar Rohingyar masala endilla óibo mala de. Endilla óibo mala de, Allah háir gorouk, Rohingya ókkol fitina fasad sári di, nizor nafsor uore boiyóre Allar hañse hañdogói bazi ókkol. Ettefak di unity óibar né sogói. Ín Rohingyar masala age zai beci hóraf dekí de, beci hoile beci andár dekí de hoidde. Allah háir gorouk. Cúkran, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó mor Rohingya maa boin ar baf báin ókkol, acá gorí añára onora ze zenor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ore. Añí yar age hoilam de asé, Bangladece Sinar loiyó Rohingyar de asé repatriation goraibar mutallek hotábattara salar. Yar maze 47 second ekkán ziyán añí video onorare download gorí lamai di. Onora zara Burmese buzó, onora fúno. Sinar ziba embassy asé Bangladecor maze, tara ziba Sinar loi adde Bangladec loire maha biyuha saiya ziba asé tara uggwá ya goijje ettefak ya mani has kabar goríbolla dini dece. Ibar maze de asé, dhíkka hotá óilde, beci main hotá óilde bóle Rohingya ókkolore repatriation goraibar mutallek. Ei boiçók ibar maze Sinar de asé ambassador e hotá yián hoiyé, yián hoódde. Sinar loi adde Bangladec loire ziba maha biyuha saiya de asé, ziba uggwá tara duni dece ettefak ya goijje, ibar maze main de asé moksod óiye de, main ham óiye de yián de asé Rohingyare repatriation goraibar mutallek. Zone? Tóile ó Rohingya ókkol buzó. Edda tu Bangladece de asé military hókumot loi hotá hoór. Rohingyare de asé repatriation goraibar mutallek. Ar military hókumot óilde de Sina. Ar edda tu Sinaye nize baze de asé Bangladec loi hotá hoódde endilla asé Rohingyare repatriation goraibar mutallek. Kiyólla Sinaye Bangladec loi direct hotá hoódde kiyólla? Sina loi Bangladec loi ziba uggwá agreement asé, muahida asé, oinno oinno de asé, ganda ókkol loiyóre, sór sór dóri laine decóre torokki gorónor mutallek, ar baade de asé, dini dece de asé, mili zuli ham goríbar mutallek dehór, onora bout kessú Sinaye de asé Bangladecor maze goródde. Te muúmika zin goríbo, tokriban eçe de asé, siyolor gíra tira dibo hoódde híin uddá de asé, Sinar andare óit fare. Te ar de asé Dhaka loi de Arkanottú mazottu direct de asé enti Champion enti Borma mulottú ekkubare Sinar maze relor rasta kúlibolla zin ta asé tara uggwá simakin goijje, híinore de asé account-e goríbolla. Tóile main hotá óilde e Rohingyar masala yián de asé ekkán dhoóñr masala óibo gorí. Te ei Rohingyare de asé repatriation gorar mutallek Sinaye direct Bangladec loi hotábattara hoódde. Foila to Bangladece military hókumot loi hotá hoói. Ehón Sinaye direct Bangladec loi hotá hoódde. Ei boiçók iba goto 2 din age eriya 18 tarikor maze Dhakar maze boiçók goijje, ehón gór ói boiçók iba. Julayr 18 tarikor maze giyé, aijja de 23 tarik, 2-3 din age eriya boiçók iba. Hotá buzón né? Tóile dehá zadde Rohingya ókkolore repatriation goráibar ziín hotábattá soler, military hókumot loi, military hókumote hoilé yó de Sinar matá hátár maze. Te Sinaye diye ba direct kúli óre Dhakar maze asé. E bore goijjé de maze embassy re hoi dibo. Rohingyar mosola yián de asé, ítarattú beci muhim, aham ói gori. Tará zin dini dece de asé, mani agreement ókkol goijjé, hín goríbolla buli óre, asan oban, hínolla buli muckil boni roiyé de yián honnán, ei Rohingyar mosola yián. Toi yián tará hámaha goríbo. Tóile Sinar under e zodi loi zadde óile ódode military under e. Military loi, Min Aung Hlaing loi de asé Sina loi ódode uggúa. Tóile emon to military hókumot zodi Sinar under e zodi Rohingyare repatriation gora fore de endilla óile, toi Rohingya de kátiti gorí tiyai tiyai añárar hók sára no zaiyum ende, añí de ki de endilla hoi diyo, to sára demand rakíle yó añí de ende fura óibo de no dekír. Kiyólla Bangladece ar dháktu zibá de asé 11 mani department loi zibá committee banaiyé, mohabiyo, apuye hoiyóre Bangladece, añí yar age yó hoilam de asé, onora bekkúne deikkó, fura duniyai deikkó. Tóile mor kiyale Sinar loi iín bútore bútore yar age hotá soille, military hókumot loi soille, yar baade Bangladece zaiyóre de asé tará mohabiyo party hoiyóre, apuye hoiyóre zibá 11 zoinna, 11 department loi, mani Rohingya refugee re repatriation goráibar mutallek bainde, banaiyé, tóile ibá Sinar mocuwara, military mocuwara loi goijjé de yián ape clear. Buzón né? Tóile ar dháktu, Russia re golaiyóre de asé, Naypyidaw maze, Min Aung Hlaing de asé, military training zibá lor. Ibá America ye dekí de, America ye de asé, Dhakar maze abbar. Ba, Americar ambassador asé de, ibá ye de asé, elan nama nelaiyóre hoi diyé de, Bangladecor military